Вас вітає служба інформації телерадіо компанії «Гомель», студія Маргарита Шибукова. Добрий день. Протягується візит на Гомельщину делегації італійського міста Парми. Сьогодні гості ознайомилися з діяльністю резидента свободної економічної зони відкритого акціонерного товариства «Сейсмотехніка». Зараз у СЕС «Гомель Ратон» зареєстровано 80 підприємств, 35 з яких заміжним капіталом. Італію покуль представляє усяго один резидент. Серед стримлюючих факторів на першому місці значне відрозненні у законодавствах країн. А про що того бізнесменам, які мають жадання відкрити у Білорусі свою справу, необхідно улічувати такі нюанси, як розніця менталітету і мовні проблеми. Разом з тим, на думку італійського боку, при реальному жаданні супрацовнічати, гэтай тяжкості можна хутка переодолеть. Все эти трудности разрешимы, все решается. На самом деле все вот учреждения и наши партнеры помогали нам в решении трудностей. Передаются они достаточно легко. Напередодні святкування 71-ї годовини перемоги в Великій Вітчизняній війні молоді супрацовники Гомельської митні прийняли присягу. Урочисте мероприємство відбулося сьогодні на Алеї Героїв. Упершиню супрацовники митних органів почали приймати присягу на вірність білоруському народу і державі у 2004 році, після того, як указом президента був затверджений її текст. З того моменту штогод церемонія проходить в урочистих обставинах. Сьогодні присягу прийняли 17 молодих супрацовників Гомельської митні. Гостями церемонії стали студенти Білоруського державного університету транспорту, які так само планують зв'язати своє життя зі службою в митних органах. Сьогодні ми відмічаємо День образування Гомельської таможні. І я уверен, що у тих працівників, які принесуть сьогодні присягу, праздник буде двойним. І таке важливе событие в жизни, как принятие присяги, ну и годовщина образования Гомельской таможни, той организации, которую, я очень надеюсь, они считают своей родной организацией. Спеціальний пожарний аварійно-врятувальний тягнік продемонстрували на вченнях обласного управління Міністерства по надзвичайних ситуаціях у Гомелі. 150 тонн води, особна бригада і вельми ефективне тушення пожару. З місця події наш кореспондент Євген Побаловець. У полі гарить трава, є вірогодність переходу торфяного пожару на підземні комунікації чыгунки. Гэта легенда вучэнняў. Дарэчы, така ситуація цалкам реальная у гэты перыяд года. Буквально уже в прошлом году мы совместно с МЧС выезжали на тушение пожара в Будокошелевском районе. Такая ситуация сложилась, что воды было, не было поблизости совсем. И в течение 4 часов мы ликвидировали пожар на данном участке. Головное призначение пожарного техника – ликвидация пожару и авары на станциях, про сякие перемешается великая колькость грузов. Усяго по краине таких техников 18, 4 у Гомельской области. На самых буйных станциях, таких как Гомель, Жлобин, Калинковиши и Барбаров. У летний период за кошт додатковой цистерны агульный объем воды досягает 170 тонн. Это как во всех пожарных машинах Гомельского гарнизона разом. Часом техники выкористовывать и на ликвидации палов травы и лесных пожаров. Последний год, 15 и показал, что в принципе в водных, в естественных водоемах уходит вода с установившейся жаркой погодой. И в принципе тушение возникающих лесных пожаров, торфяных пожаров связано с нехваткой воды. Поэтому данный поезд при возможности, если есть вблизи железная дорога, он привлекается. В прошлом году привлекался порядка 5 раз. Он очень эффективный, 150 тонн воды вывозит, плюс наличие личного состава. Падчас вучэнняў таксама праверылі стан гатоўнасці народнай гаспадаркі в области да летняга перыяду, а таксама адпрацавалі алгарытм узаемадзеяння падчас пажару, ад выяўлення узгарання да яго своечасовай ліквідацыі. Ёсць определённыя просто недачёты, которые они, ну, есть, скажем так, это определённая, может быть, даже дисциплина где-то хромает, что не добежали до конца за некоторыми мелочами, а в целом работники Министерство по чрезвычайным ситуациям, работники народно-хозяйственного комплекса готовы, не дай бог, какой-то ситуации, которая, не дай бог, произойдет. Євген Побаловець, Дмитрий Радянко, телерадиокомпания «Гомель». Гомельське обласне громадське об'єднання «Інваліди-спінальники» завершило буйний соціальний проєкт, який довжився цілий год. Його головною метою було звернути увагу громадськості на проблеми інвалідів. Які з їх найголовніші, чи можливо їх вирішити? Відкази шукала Ганна Ковальова.
Сергій Бауманіс у інвалідній колясці вже каля 20 годів. Травму позвоночника отримав під час неудалої посадки самоліта. У 90-х годах переїхав у Гомель, у гэты дом по вулиці Маневича. Привикати прийшлося не тільки до нового місця жихарства, але й до нових умов самого життя. Бо, каб добратися до ліфта, треба було переодолити 6 приступок, що для чоловіка у колясці без сторонньої допомоги непереодольна перешкода. Тоді за допомогою він звернувся у дому керівництва. У хуткім часі тут усталювали спеціальну конструкцію. Яна Сергея и зараз. Да, он немножко тяжеловат, потому что железо черное. Хотелось бы полегче, но это такой вариант, который мне позволяет самостоятельно выходить и заходить домой. Вообще в Беларуси это самый острый вопрос стоит, выхода людей на коляске из своего жилища. До речі, гэты дом був побудований ще у початку 80-х. Тоді у проєктах будинка, у пандуси або подйомники не значилися. Адчувши гэты проблеми на собі, Сергій вирішив заняться громадською працею. Зараз він з'являється членом Гомельського обласного громадського об'єднання інвалідів-спинальників. Каже, ще зовсім недавно 80% колясочників не могли вийти зі своєї квартири. У 2013 році у будовничі норми були внесені зміни. Тепер при узведенні нових домов безбар'єрне осяроддя предугледжується перше. Мы должны сегодня в области делать все для того, чтобы жизнь наших, в первую очередь, инвалидов-колясочников была более облегченной. То есть вопросы, которые должны решать сегодня и архитектура, городостроение, в первую очередь, строительство новых объектов, реконструкции объектов, понижение тротуарной плитки в транспортной системе. Великий крок зроблены в этом плане у будинках громадского корыстания. Однако, коли увайсти у яго человеку в инвалидном кресле не складая проблем, то уже внутри перемещаться бывает просто немагчимо. Усе гэтые проблемы и подымая на поверхню громадское объединение инвалидов-спинальников. Только что его члены завершили буйный проект, который должился целый год. Его выники подвели за круглым столом у комитете по праце, занятости и социальной обороне насильництва Гомельского облвыканкама. Удел приняли представники державных структур и организаций. До речи, за час деяния проекта был проведен шерег акций с упрацовниками ДАИ транспортных предприемств Гомельщины и специалистами будовничей сферы. Новая такая форма работы в рамках проекта была – это встречи со студенческой молодежью. У нас были две встречи – это в белорусском нашем государственном университете транспорта со студентами факультета промышленного гражданства, строительства. Это будущие наши строители, будущие архитекторы, проектировщики, которые вот увидели, что значит безбарьерная среда для конкретных людей. Это для них будет в будущей работе, наверное, тоже важно. И со студентами медицинского нашего университета. Там проблема поднималась, проблема реабилитации. По выниках круглого стола принятая резолюция, по якой будет побудована дальнейшая праца. При этом створение безбарьерного осяроддзя – один из первых пунктов затверженного плана. А ажыццявіць его усім разом махчима при уделе уладов и будаўнішых организаций. Складанне у іншым – навучить грамадство у целом жить, уличивающие интересы у всех, у тем лику и людей с обмежованными махчимостями, бо можно обсталявать парковочные места для инвалидов-колясочников, але научить остатних водителей не успрымать эти несколько квадратных метров, как нечто другосное, задача на расширение якой махчима спотребится немало часу. Ганна Ковалева, Валерий Гапанько, Игорь Марыщенко, телерадиокомпания «Гомель». Размова про деятельность Гомельского областного музея военной славы пойдет сегодня в программе «Диалог». Гостем студии станет директор музея Павел Жданович. Программа выйдет в эфир в 18:50, одночасово на телеканалах «Беларусь-3» и «Беларусь-4». По час эфиру будет працавать телефон прямой линии. Задать свои пытания можно по номеру 77-68-45. И на этом покуль все. За развитием подей сошлите по наших выпусках. А я с вами развитываюся. До побачення.